to się mówi? Dziennik pokładowy numer 1. Która jest? Ile już jedziemy? 7:07, 8. 7:07. Podróżujemy. Pomachaj, panie Michale. Podróżujemy. Jesteśmy właśnie w stolicy Dolnego Śląska, zwanej powszechnie Breslau, obecnie Wrocław. I jedziemy. Mówi dziennik pokładowy numer 1. Która jest? Ile już jedziemy? 7:07, 8. 7:07. Podróżujemy. Pomachaj, panie Michale. Podróżujemy. Jesteśmy właśnie w stolicy Dolnego Śląska, zwanej powszechnie Breslau, obecnie Wrocław. I jedziemy. Dla światowości materiału, jakby ktoś nie widział dworca we Wrocławiu, to jest mój ulubiony dworzec. Ja chcę taki mieć w Bytomiu. Nie, Miłosz? Tak. Dziennik pokładowy numer 3. Jesteśmy już rzekomo w Poznaniu i Miłosz powiedział, że Bytom lepszy jest, bo Bytom zna w przeciwieństwie do Poznania. Godzina 10:37. Jak wrażenia? O Jezus, jak się wystraszyłem. Chcemy się żegać. Czyli tak średnio póki co. Dziennik pokładowy numer ileś tam. Jeszcze żeśmy nic nie zrobili, a już nam się nic nie chce. Prawda? To było ten, nie? Miłosz, zrób Macklemora. Ale są przecież takie karabiny zrobili z takimi celownikami, Zawincie, że mają te takie... dane zwolnić. Wiesz co mają? Co? Że mają takie Google Glass, nie? I wystawia karabin To wygląda. No na YouTube'a puszczę, jak opowiadasz o karabinie. za róg, a ten karabin ma kamerę. No, pokaż rękami. Veni, vidi, vici, kartoflici. Takim zabawnym żartem, anegdotą, wicem zaczynam moją krótką, skromną relację z kartoflona, przepraszam, ziemniakona, pyrona, bramborona, prykona, 2015. I tak na początku chciałem nadmienić, że ja nigdy nie przygotowuję się do tego opowiadania o tym, co się działo, dlatego myśli są takie chaotyczne i może w jakiejś części bezsensowne, ale może też bardziej jakieś takie naturalne i od serca. Także byliśmy na Prykonie, odwiedziliśmy Poznań, byliśmy od samego rana w sobotę do godziny 16 w niedzielę i w tym momencie, myślę, udało nam się zobaczyć wszystko to najważniejsze, co tam było. Ja byłem na Prykonie, nie miałem okazji być rok temu, ale miałem to szczęście być na Prykonie 2 lata temu, z czego zresztą można zobaczyć film u mnie na YouTubie, jak i na innych kanałach, bo miałem wtedy brałem wtedy udział w panelu na temat let's playów na YouTubie i tam też dzieliłem się moją opinią, chociaż ja rzadko kiedy robię let's play, ale jakoś tak wyszło. Tym razem byłem tam za swoje ciężko wyłudzone od was, biednych dzieci, pieniądze i wyrwany wam sprzed ust chleb. I czy warto było wam wyrywać chleb sprzed ust i jechać na Prykon? Tak, oczywiście, że warto było. Można było tam zobaczyć wszystko, dosłownie. Od wielkiego gołębia do faceta z głową konia, poprzez wielkiego faceta zbudowanego z kamieni, Korwina, Terminatora, Mechatronicsy, Ciuliksy, słowiańskich wojowników, wikingów, smoki, hobbita, cosplaye z gier, z filmów, z komiksów, dosłownie wszystko. Można było zobaczyć potwora o twarzy pochwy, którego zaraz będziecie mieli okazję tutaj na filmie zobaczyć. Jak to na Prykonie. Wszystko, czego byście sobie wymarzyli, plus nawet te rzeczy, które by wam nigdy nie przyszło do głowy. No i tradycyjnie, jak w przypadku tych imprez, z roku na rok powiększająca się liczba odwiedzających ludzi. Jak zobaczyliśmy na początku, kiedy przyjechaliśmy kolejkę na oczy, to niestety przed oczami stanął mi tegoroczny IEM, czyli taka wizja, że jeżeli będę stał na końcu, to raczej do zamknięcia hali w niedzielę nie uda mi się tam wejść, ale pomimo naszego zdziwienia kolejka szła bardzo, bardzo sprawnie i kolejka o długości naprawdę porażającej, bo okalającej całą tą salę targów naokoło, zniknęła w jakieś może góra 20 minut, także wielki plus i wielkie gratulacje dla organizatorów, że tak to zostało wszystko pięknie i sprawnie rozwiązane. Także jak już stwierdziłem, przybyłem, zobaczyłem, zwyciężyłem, a co zostało zobaczone już nigdy nie zostanie odzobaczone. Jeżeli ktoś z was nigdy jeszcze nie był na Prykonie, a zastanawia się nad pojechaniem na niego, to za rok obowiązkowo. A tymczasem zostawiam was z możliwością rzucenia jeszcze okiem, co takiego się tam znajdywało. Czymcie się.
Mam to. Po co ci ten samolot? I teraz BUM! Ale samoloty są